Horas dihita saluhutna, manang di dia pehita maringanan. Noaing jupang do pehita di Advent Batak Ministry, ya, kami mandok tuhita saluhutna mulai ate godang namang Yuton Advent Batak Ministry. Ya, namang Yuton Advent Batak Ministry. Nah, ujaha kami na setia mangiton Advent Batak Ministry di persyajaran pasiahon na minggu na salpu. Imai Suryati Saragi, Primbon Sihombing, John Grace Simatupang, Yakobus Siregar, Marketing Kanindo, Manalu Washington, Martogi Simarmata, Masden Silaban, Etpa Lem Ministry, Jonathan Sianipar, Asna Simbolon, Ariani Silitonga, Santa Mariati, Jemaat Stasik, Indra, ima na setia mahiton Advent Batak Ministry nama komen di kolom komentar YouTube Advent Batak Ministry. Semua sama mangale pasu-pasu hita salu nama Yuton Advent Batak Ministry. Persejaran sepuluhon uluan ni persejarata dalan hasitongan dohot hangoluon. Ayat siapilon dihita dang dunga dong na marnida debata anak nasa sasadai na diampuan ni amai ibana do mamaritahorsa Johannes sada ayat 10 alu. Tapangido ma haradian ni amang pandita utasoit tangiang pamuhay. Taparadim marohatta dina mamuhay hita martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jehovah na di surga. Apala ditikyon rodo hami pasangapon Tuhan debata marhite namang guruhon sian hatam nabadia. Bisa ngobaso nale Tuhan, tongos matod di porbadia Tuhami. Asaboy waktu si hami persyajaran na pasapuluhonon, rim sudah akan obegesa di hatam nabadia. Umatangi hami, jala mangulahotsa di ngulu nami siganupari. Sesamale Tuhan akadosa pangalasyon nami. Asa tarjalo hami pasu-pasum na buloni. Na naik si bagi-bagi honom mutugan upamile Tuhan. Pasu-pasuma amang pandita purba nang amang pandita Sianipar. Pasu-pasuma amang pandita Yesi Manukalit. Jala pasu-pasuma hami sude no bege channel Advent Batak Ministry onale Tuhan. Jala boy mahami marlas nuroha mamuji Tuhan dinasang ulu nami. Sadarion marsubut rodi salilena. Atongale Tuhan husob bahami maho marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Martangiang kami. Amin.
godang tu amang pandita nama bayan sa datangiang pamuhay di parsejarata di Sedarion. Baik, na parsejarata di bagas sa mingguan ta parsejarah di parsejarah 10 ya parsejarah pas 10 ya hasitongan satabi dalan hasitongan dohot hangoluo ya di bagasan sa mingguan marsyajar mahita na di patorang na posan ni Tuhan amang pandita Sianipar amang pandita Purba dohot amang pandita Hutasoit sa sangoni arong suku-suku na parjolo tu amang pandita Sianipar suku-suku na sangonan amang pandita tu amang pandita Sianipar ahado na diajarhon ni ulawan pasere prohai tuhita ima laho mangihuton bogas ni Jesus jala songon dia laho mangurupi dongan marnongan serep ni roha upasa matu amang pandita Sianipar Mauleate sidududo mardongan sangat pasa penami tu amang padita ismanukalit naung pasa haton sada suku-sukun naule janalehet hutabehay mama suku-suku munai jala tamama alusan nami ipola ni persejarata di bagasa mana turput persejarata di bagasa minggon dalam hasitongan dohot hangulua turpuni persejarata di bahasa minggon dalam hasitongan dohot hanguluan. Uluan persejarata di bahasa hari minggu nunga huleo tuhamu sitiruon. Nunga huleo tuhamu sitiruon. Persejarata di minggu dipuka mai mardongan natinahi ni janita. Jala dipuka dohot akabarita narga ima mamuri patni akasenema Jesus Kristus. Dungi marhusor matuhata aku. Jadi ipone persejarata di bagas seminggu aku. Aku do dalan, aku do hasitongan, jala aku do dot hanguluan. Dungi diurutima janita persirangan. Ala nunga bejonok tikina. Na tersurat di Yohanes bidu 10 rodi 10 pitu mangalehon poda tua kasihan nai ima dopak ari marsogot nang jorok ari arina hata persirangan ini kira tudos moto hata persirangan Musa di bagasan buku 5 Musa toka bangsoi dok masongonon hamu akka bangsokku pahot hamu persiomuna lau manopot tanu parpadan ni yang guau lau nama manopot hamatiakku do Tuhanku. Jadi itu sada hamatian namuni wereng di pertibion. Dina udah peratangis samu. Potamo persemuna. On nama ujung ni mulukku, on nama ujungnya dari kurut tamu, on nama ari terakhir dot tamu. Lau nama manopot hamatiakku. Atau sada persirangan natung maseuli nasukin nasu mol jalabakol di tokot akajol mana mangulu di hari Asia nganon. Mana hata persirangan di si Jakob nama masu-masu lut ia kaya nakonna na akapoparanna multajahon di sada Musa bid 27 2020 sudedo di jo kapoparanna kaya nakonna jala kanya do pasu-pasu jala di patulus di pasau de batado pangiruan ni si Jakob akka pasu-pasu na manggoki parngulun ni akka yanakonna nakaprana rasi rasa tikyon manaksalu pada doa hata perserangan ni si Daud na mangalupoda tu anak na Salomo na tung masay bisuki maltajahon di sada kronika 20 lalu na 20 sia idoko samanon o ale anaha pahot ma dirimi
Jadi mau gabi bawa ay neng lau na mau manoko tano siluma boki. Jadi atas persilangan. Jadi ngajabat dijis tanyo persilangan. Onna matikina jalan lilim be. Jadi pakot hamu maruhamuna papir hamu mahaporsyamuna anarona ma akka tiki nama sai naro di akka amaun. Dungi jes mangapuri sisian nai dinalaho borhat ibana di baga-bagaho dosada pengodian sikat ni ibana ima to di porbadia. Jadi to di porbadia dokon unang ma dok rohamuna ay nalaw yang mono amai leonok kuru tohamu to di pengodian ima to di porbadia. Menurut ajaho di Yohanes bidu 14 roli 10 jala dipodai do akasisiani asa masihoho nasida diaka parngulunna. Aha dorikot ni persajaran na boy tadapo tikijis mamuri pak ni sisian nai odo suku-suku na dari kita. Aha do narikot da persajaran na boy dapot ta persajaran sian tikijis mamuri pak ni sisian nai. Molo tajaho di buku Yohanes bidu 10 ayat 1 20 da polo suri hujahao nalai 3 ayat hujahao ma asala kota ipolana di ayat 1 komasungun madapoton pesta paskai nunga di boto Jesus nang roti kina manadiko pertibion laho madapoton amai gabe songon pakkaholongina di akka na di ibana na di pertibion lau songonido nang di haholongannya sida rodi ujungna. Ayat 2 komasungonon dinamangan ina sida nunga di siwato sibolisi parjeheo tu bagas rohani si Judas Iskariot ima anak ni si Simon. Ayat 4 komasungonon gabehehe ma ibada sian namangan i di tanggal ma ulusna dibuat mabasahan ditapolhon tu ibana ayat 5 diuseo ma ayat tu sabbong dungi diburi ma patnia kasisiani diapusi ma dohot basahan na ditapolhon nai tu abarana. Di ayat 6 dungi sahat ma ibana tu Simon Petrus. Jadi do ibana ma jadi doki. Dungi sahat ma ibana tu si Simon Petrus. Jadi di dok ima ibana mantuk ibana songbodo rohani si Petrus dong ditopot Yesus imana lama muri patna jala di dok Petrus matu Yesus tunghoma ali Tuhan maburi patu songbodo rohana tunghoma ali Tuhan maburi patu dungin na Jesma mangalusi ibana dan dia tusiho papenakon natuho anggonwai alai muse peboto omu anggola pakani i dungi dok Petrus matu ibana matu atanoon dan buramu patu ala takas do di rajunis Petrus imana do Tuhan na jala guruna dak suman guruna maburi patna di dok Petrus no matu atanoon dan buramu patu dungi nejisma mangalusi ibana molo soburiokuho dan parto hapodiau molo soburiokuho burokuho dan parto hapodiau asa dung diberi Yesus pak nasida dipakai mau seurusna pudul ma ibana jara di dokma tu nasida semono oddo ipolana sebuti potta di dokma tu nasida ai dia tu si hamudo papena kotu hamu ai dia tu si hamudo papena kitu hamu sada suku-suku na balga na lau mangihut lapatan pangatusion na takas dia kasisian nai. Ya seputul kemasamonon.
Di goar hamu doa guru jala Tuhan. Di goar hamu doa guru jala Tuhan. Asa moloa Tuhan jala guru muna. Maburi pak muna. Tamama nang hamu marsiburian pak. Odo sada sitirot tasorat. Kita donga sa porsiaon. Dia kana mangihut persejaranon. Idok kesomanon. Asa molo aku tuamu guru muna. Maburi pak muna. Tamama nang hamu marsiburian pak. Jadi gudang gunang dia ke gereja, dia ke perjamuan lumubi dia ke di kota. Saya ke padita, saya di gorahodo aku ruasna anggiak manian akabawa maburi pak di bawah buru-buru maburi pak di buru-buru. Ada songga keramat hari kot padita ai gudang masalah doa ke panijabu. Ai hai masih bersiburi pat. Ayang go panijabu ngadirit tai ada pula salah masih bersiburi pat. Alai ganut tahun kalau pak istri na mariburi mana paknya kena konda mariburi tung maulo nasida maburi paknya kajol manasi alai doko dison tamama nang hamu marsiburi pat ayat 15 tung masa kajol doko sono ay sipiruo do kuleho tuamu ay sipiruo tumu asa di bayi hamu songo nanahu bainot itu hamu saluguna molo di boto hamui martua mahamu namamu labosa. Luat manang huta tiki Yesus mangabai pamuripat ni akasisian nai marsolok manandang de zolmai. Jadi marsolok manandang de zolmai. Au na marsolok alon marsolok. Marabu manang kotor do pak nasida. Tarsonggo do sude zolmai disi. Jong ma Yesus siap permanganani dungi maburi pak ni akasisian saluhutna. Imanalaho mangodolhon ulaun hasrepon niroha na sumurung siamburi. Jadi imanalaho mangodolhon ulaun hasrepon niroha sumurung siang gurunai. Suku-suku ni amang padita ismanukalik nak kiningan. Ahado na niajahon ni ulaun pasere rohai tuhita nalaho mangihuton bo Yesus Kristus. Jala songo dia do laho mangurupi dongan mardonga seret ni roha. Omba suku-suku naboi talapakani di parnoluatta. Naboi tapatolhas parnoluatta mardoko parjolma lumobi diakka donga saporsiaon. Argani jolmai dia do sarupa do salutna. Sarupa do anggo argani jolmai. Disa surena di hadapan Yesus. Sedia do argani jolmai. Dargani jolmai sa argam Yesus Kristus. Nunga holeo Tuhamu gabis itu. Jadi argani jolmai sa argam Yesus Kristus do. Nape namora imana na pogo si imana. Pasikola imana na sutibo sekolana. Sarupa argani jolmai sa argam Yesus Kristus. Iko godando si ingoton ni natorof siya kita na proses Kristus. Jala maghuton imana. Jala godang si turuon. Godando na dingojol masih sadahala ada si turuon. Alayang gona proses Kristus iko godando si ingoton jala godang si turuon. Lumobi mai taringot hasareponi loha. Nunga di patu di Yesus Kristus takasenai sada bukti hasareponi roha di permuluan. Imana di goar guru jara Tuhan. Alai mamuri pak ni murid kasihanai. Ini kus Yesus. Tuk matua tanodang buriomo patodang boy. Moda buri pak muda partohapo. Alai nah wajar tuamu nagabe sitiromu nama rasi ajal ni portibion. Oma amang si manukali na boy hubaen mangalusi sukus komuna mardongan mauleate. Mauleate di halus nang pinasap ni amang padita si Hanipar ngatung masa takas sayang giya ma pasejaranon boy tutu mengajari hita mabayan tu sarap ni roha sonari marpanukum majo autu amang padita hutasoit ahado na najarhon ni silang dopak hatutu ni haroro ni Kristus na padua lihon
ia molo swadong haroro padua halihon. Ahado lapatan ni hamatean ni Jesus dihita di harorona na parjuli. Boy amang padita hotasoet ipator sote mardonga moliate. Mauliate amang pandita purba nama bahasa da suku-suku kita saluhna. Ahado naniajar honni silang dopak tu haroroni Yesus Kristus na padua hali. Jala ia molo swadong haroroni Yesus Kristus na padua hali hon ahado lapatan na amatian ni Yesus kita di harorona na parjulu. Jadi Yesus Kristus nung ngaro parjulu. Ima molo noaing agudang halak marnatal na mulai marnatal Desember ya manaringoti mamestahon ima haroroni Yesus Kristus na parjulu. Dukoni mate ma Yesus Kristus di hau pinorsi. Nalau manubus sita sian dosa hamaguani. Jadi silang manang hama mate ni Yesus Kristus ahadona diajar honna tu haroroni Yesus na padua halihon ima mabain sada jaminan mamastihon narodo muse Yesus Kristus na padua halihon. Jadi marisuang do moloholam mate Yesus ditubus sida aledang ro padua halihon. Jadi dang adong lapatan. Mate pe Yesus Kristus manubus sida sian dosa hamatean molodang ro Yesus Kristus na padua halihon marisuang. Siswa ada masude hapor syokta. Dang adong lapatan. Alai pasti doro Yesus Kristus. Aidong nga dihasuri rakon. Jalanung nga marjanji Yesus Kristus. Tuhita. Tajahama na tersurat di Yohanes 14 ayat 1 roditolu. Unang ma bocaro hamuna. Porsea mahamu di debata. Jala porsea mahamu diau. Torop do inganan di bagas ni damang. Outsoi do honok kuma tu hamu. Nalau do ahu mangarade inganan di hamu. Jala lau peau mangarade inganan di hamu. Sai mula doau mangalap hamu. Asarap hamu dohot ah. On janji ni Yesus. Tadop pemajoro hatta noaing au marjanji tu amang pandita kalit manang na tu amang pandita sianipar manang tu amang pandita purba. Molo hudok perrupani lianok kudo hadiah tu amu na ba. Alana ibek kamu tuau na denggan niku. Manang ulang tahun ma amuna amang pandita kulian do di hamu hadiah niku. Apa dah kulian? Waduh, pakilalamu. Tona dak tabo kan manang pergabus deh pada tahu tahu itu hilok konilianon na hadiah tu au. Tapi dong ulang tahun iba nang bokado na pedang arong dilian. Son na nilok na kecewa kan. Alai jolma namar jaji tu jolma tu dongan na jolma molodang ditepati bohang. Kecewa. Marsak. Jala didok may parjanji kuling. Kalau dihami di si borong-borong didok may parjanji kuling. Dak toho janji. Alem molo toho toro ba. Jala las maroha kan. Yesus pasti sian janji ni jolma manusia. Didok rodo au mengalap pamunina. Pasti ro. Arorona na parjulu pinung ngaro. Jale sude halak marpesta di Portibion.
Terlumubi na porsea tuari Natal di pestahon may haroro ni Jesus. Dohot haheheon na siyan na mati. Dalam nakok duban wagijang para diinganat dihita nalau Roma padua halihon mangalapitan akan na porsea diba. Jadi ima suku-sukun nani pasahan ni amang kita purba na buhay kualusi lete mardongan olok. Mulai ate godang tu amang pandita kota soit na membain sada alus nadinggan di parsajaran di hita parsadarian. Baik suku-sukun tu amang pandita purba. Suku-sukun na songonon amang pandita. Buasa masay mga puli roha ditiki hita umboto sa niya Jesus do hata na dumenggan na tapeo di suku-sukun na ro songon dia do debata amai upasa matu amang pandita purba. Muli ate, di suku-sukun ng pinasaat ni amang pandita si Manukalit, tung takas nakingan, tabigi suku-sukuni. Adong hata mga puli. Sumala dohita, mula dong nahamatean manang na. Nahalungunan ni nguma na marhabo ni Roha. Sumala dohita lao manaruhon mangalehan hata apul-apul. Kasabuhin niyang tung tarapul akaroha. Dison adong hata mga puli. Tutuman yan, basa tutu mga puli molo talingot tabigi talingot tu Jesuson. So ni man ang suku-sukun ni si Thomas. Isoso idon hata ni dokon molo dang diboto holaw tu dia dongan miborhat sungod dia doho boto sa dalalaw mangihuton halaki o suku-sukun na pinasahan ni si Thomas. Jesus pausorohot suku-sukuni marhite patuduhon. Ia ibana sa dili do dalani dalalaw tu dia. Dalam manopot amay ima di pamuhay Johannes sada sa pesapula liokon mulut buka hasadaw solhot dihatai Yesus Kristus dohot amay di patuduhon hata apul-apul do dihita siya di panopaon si Adam do si Hawa iba di Taman Eden di porlak nong tabo. Jadi sada nalaw si tujota ima surgo. Jalingan na tabo. Dia do dalani ima Jesus. Ipatorang tung takas au do dalan ima Jesus. Hata apul-apul do tuhiton. Nang pesusahi dari pertujuan adong hata apul-apul ia Jesusi ima dalan. Johannes sada ayat 10 pabahon ay anak ni debata na sasaday. Ido na mamaritahon amay. Mamaritahon di bagasan ayaton sen hatagori. Lapatan na patorakon mamaritahon pabuahon. Sada hatapul dihita. Tuturo. Ia Jesusi patorakon. Patuduhon. Isedo amay. Dulu temo satu pasyarat dah. Si Filipus mangido. Ano pangido ni si Filipus? Dia do amay ninna. Hata apul-apul na ben Jesus tu si Filipus. Ido ko Jesus songonon. Molo nga nung di daho aw. Nga nung di daho be amay. Lasiro hatta. Di so pasyaran na may mga jaro kita. Molo hapekkan nga tayhut to na may Jesusi. Adapot tabi amay. Jadi base dokon gabi hata apul-apul yala siang gia mahita boy hita lam tutakas na lampas hatto dilita tutuhan asa boy hita gabi panean di harajo surgo nang pinaradin di bata tuhita. Jadi
Sonima molo sianau taringot tu suku-sukun na pinasahat ni amang padita si Manukkalip. Siyang giat boy na manorangi akka pikirata. Uduk ni nang pinusoni hupatorang sotik tong do magpanukuna to amang padita hutasoit sa tikyon. Songod dia do si Johannes padomuon hata hasitongani tu hadiriyon ni Jesus. Boy amang padita hutasoit patolak kosotik. Malongan mo liate. Mauliate amang pandita purba napasahaton suku-sukun songod dia do si Johannes padomuhon hata hasitongani tu hadirion ni Yesus. Hata hasitongan dohot hadirion ni Yesus. Hasitongan hadirion. Ahado hasitongan, ahado hadirion ni Yesus. Saja hama di Yohanes sada ayat 14. Gabe daging mahatai jala maringat di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami ma hasangapon na. Ima hasangapon ni anak sesada. Nasian amai. Buk asini roha dohot hasitong. Jadi hatai gabe daging. Daging ima anak ni jolmai, ima Yesus Kristus hadirion. Jadi hasitongan ima hatani debata. Hatani debata saur gabe daging, gabe jolma, ima Yesus Kristus. Molo didok di Yohanes 10:7 ayat 10:7, hatani debata ima hasitong. Hasitongan ima hatani debata. Debata ima Yesus Kristus. Debata anak. Nagabe daging. Ima na tersurat na king di Yohanes sada ayat 10. Jadi hudahami mahasangapon na. Ima hasangapon ni anak sesada nasian amai. Ima Yesus. Bok asini rohadot hasitongan. Walau hasitongan di ngulut ta siganupari ima hatani Yesus. Hatani Yesus iman nagabe tapeo di permulut. Alana didok audo dalan inna nakaningan di parsejartai audo hanguluan inna audo hasitongan. Kebataro man dokoni mar itu Yesus Kristus. Didok Yesus audo ai hanguluan inna audo sinondang inna Yesus. Audo roti hanguluan inna audo sirani portibion inna manang hatiuron ni portibion. Jadi saluhuk nai nunga marsaor hatai manang debata tu jolma. Jala jolma anak ni jolma ima Yesus Kristus. Nah di patorang ni si Yohanes. Di Yohanes ada ayat 10. Jadi ganu mahita porsia tu Yesus. Marhite hatana hasitongan. Alenggo hatani jolma dak kasitongan. Olo lipe-lipe manang peol. Didok muse hata ni begu ni nahat lamok-lamot hata ni jolma risi-risi hata ni debata hasitong. Jolma olo do lipe-lipe hatana satokinan satokinon. Satokin marjaji dang di tepati. Gabi madele mate manang kecewa hidok madele mai. Manang murking bohi tongod dia tarida ma aslina molo tarimas. Jadi Yesus Kristus ima nagabiha hasitongan di mulita. Nasitongi tapay hutihu atani Yesus Kristus. Mangulo may di parmuluta sa buhay hitagay parsidohod di halajan di Tuhan. So ini maamang pandita namin. Mau lihat godang tu amang pandita Hutasoit na mengalusi suku-sukun siya namang pandita purba. Suku-sukun tu amang pandita Sianipar
di hari Kamis suku-suku na sama nama kita. Hasitongan dia sambindo na niajarhon ni Bibeli naso tarpapar ni akka persiajaran di persikolahan. Nang di baga buku na sinurat ni Jolma. Upasa matu Pandita Sianipar mardongan moleate. Moleate matu amang padita semanukali na pasata jari suku-suku noli jana lehet. Ipor persejarata di bagas hari Kamis, buku Nabadia dot hasitongan. Di bagasan opa buku bertanauli Matius, Markus, Yohanes dot Lukas. Ima buku Nabadia namar gogo na opa buahon. Ibana dot Kristus darani hasitongan dot hanguluan. Ima bertanauli di buku Nabadia na tersurat di pada narubi doho di pada nebaru. Ima buku Nabadia nama niok anak Hitsu manang peran kunci dina papatarhon hasitongan tarlungobi na mengajarhon tuhita ise do Yesus Kristi jala nabi na henna. Mula kajaha Yohanes pasal 5 ayat 30 do 20 ahado na dokna Yesus Kristus taringot du buku Nabadia. Hata na pedang itip hamu mia di bagasan hamuna aidang porsia hamu di ibana na sinurunai. Di dioramudo akka surati ay di parbagaro hamuna dapat hamudo di si hanguluan na seleng-lengna. Jala surat ido natutu maka tidakon aku. Surat ido nani jahamunai nenek munai ido na maka tidakon aku Yesus Kristus. Aladang Allah hamu rao manopot aku asarapotan hangulua kamu siani. Molo tajaho di Yohanes big 5 tubusirokon di diori hamudo akka surati ay di parbaga hamu dapat hamudo di si hangulua na selelengna jala surat ido na tutu maka tidak konahu ido pa na jijodo akka sisiani manis Kris mangene siat pada narubi ise do ibana siat dia do ibana manopot ise do ibana rotu bandu maun. Na tu dia do ibana do saluhut na persea tu ibana. Suku-suku ni amang padites manukalit. Hasitonga dia sabindo na niajaron ni Bibel na tarpapatar ni akka persiajaran di persekolahan. Manang ilmu pengetahuan. Manang di bagasan akka buku di surat Jolma. Manang teori. Jadi adonggo na sebuah tarpapatar ni ilmu pengetahuan. Do teori ni akka Jolma. Adong do tolu na mau di jalo persekolahan dan pengetahuan. Adong do tolu na mau di jalo akan suruh manang teori taringo di pada menotoan. Imana tersurat di buku Nabadia perjolo taringo panopaan. Paduahon taringo ayat nasumar manang erbah. Patuluhon pertuan Kristus tu menotoan manang inkarnasi Kristus tu pertibion. Buku Nabadia ndak ada songo buku persejaraan dari persekolahan ini pengetahuan ini. Buku Nabadia ndak ada patorakon pergat dan yatom manang mangulahon operasi otak. Buku Nabadia mangulahon lobi rumikot siani. Buku Nabadia mangalehon hatorangan nama bahan hasianganon mararga situ tu. Jadi buku Nabadia mangaleh hatorangan mabahan hasianganon manang portibion mararga situ tu. Buku Nabadia ido anak Hitsu nama buka pitui panodang nalaho patawon hitam marnida ayat soalani golap do parginot watta di Tuhani asa taboto manang tatusi ulanus Kristus di hasianganon. Jadi asa taboto manang tatusi ulanus Kristus di badenon sia dia do hita bahasa hita mangolu. Jala tu dia kita Oma na tersurat di buku Nabadia taringot ni hanguluan. Oma amang padita nabu pasahat mengaluskus kemuna mardongan mauleate botima. Mulai tegodang tu amang padita Sianipar noaing tabege mang sadar rimpunan di bagasan samingguon tabege mang haraden ni amang pandita purba.
Mula tema dihita ng pasaton jalan ng mga rangrangi barita na ulion. Terlumobi di amang padita Syanipar, amang padita Hurasoit, atong takasbanyan talangrangi tajaha tapasahat. Di pasyajarata na maruluan, dalan, hasitongan, dohot, hanguluan. So ripunan ni pasyajarata, didikgi Jesus madok audo panodang ni Portibion, nasa tuba maldalad dinahulom na mangihut tonaw, di iba na do tayo panodang hanguluan. Dung dilo ko Jesus ako ni, adong masada pangaropan dihita. Iro tutu, dang dapotan dang maldala kita dinahulom, jala dang madabu hita. Jesus do tutu panodang. Jala di sodi dokod dia di Jesus madok hatay iba na jongjong di alaman ni baga sa joro. Jonok tu pesta parpele-pelean ni Yahudi. Di tonga-tonga ni alaman ni jongjong dua tiang na masatibo. Na di atas na adong lapu manang palito na balgas tutu. Dukod di pelehan botari. Di pagalak masaluhut palitoy. Manodang sinodang na di huta Jerusalem. Hita rada kaita ma pagalakon, patupahon, palito ra itoro. Jala palito mo nga, maldala kita na hulong, arong palito, molo di jamak kita sonaryon, arong center tagelleng. Matchis, molo nga ita tiyot tagelleng pimana. Ngarong di hita boy, mamereng batu, aso nang tartuktuk, mamereng lobang, aso nang madabu, molo ngarong di hitay, sinodangi may. Jesus, molo nga tapeop, jala taoloy, jala tatiop madong kita tu Jesus dang maldala beta dinahulom, dapotam meta sa meta tu surgo ng pinaradena. Arong ison, kuti pasotik san Sister White, Alpha dan Omega jilit onom, isandokon, sugot do PRI, matanyari nung abisar siyan atas ni dolo jetun. Jala sinodang na manodangi bagas joro, mardonga sinodang na masay silo. Jala manodangi sere na adong di dorpi ni bagas joroy. Huhut patuduhon ni Jesus madok, audo panodang ni Portibion. Tuita damang dainang, namang huton, Advent Batak Ministryon. Sayang giya marhapo sa kita tu Jesus, pasahat to dirita tu Jesus, asaboy hita, gabi, dapat tupal hanguluan na saliling-liling na. Ala Jesus do hanguluan, Jesus do dalan ng hatigoran. Sa meta, tusurgo ng pinaradena di hita, lam Maria meta nung disurgo Maria, marlas ni Roha. Debatama masu hita, di dia peta maringanan, horas. Amin. Mulai tegodang tu amang pandita purba na mambayan sada rimpunan dihita persyajaran pasapuluhon. Noaing tapangido maharadian ni amang pandita Syanipar tangiang panipuli di persyajarata. Mardonga mulati. Tapasada marohata jalmak taniyang mahita. Di bagasan udu jala seret ni roha ali Jehovah lebata namin na marabang sa monogija. Maria ria do roha nami lau pasahaton puji-pujian ng hamulateon. Ale sarortor terporbadia di namar siajar hambia kami. Jala buhay tu si hami. Jala buhay wala pata ni hami ali Tuhan. Sayang dia ma boy lipar nuluho kami. Asa maripola la pata persiarot di hami ganuk marsada-sada. Urasi hami Tuhan saya salut dos la pagkasan nami. Jala leho matu hami ngulu na baru na lau pasangapon ho marhite Jesus Kristus nami. Amin. Amin. Mau lihat godang tu amang panitis Syanipar na mambayan sada tangiang panipuli di sadarion. Tu hita amang dainang di dia pahita maringanan. Hami mandok mulai godang sa godang-godang na tuhita na mahiton sada channel Advent Batak Ministry.
Kami mangido unang lupa tu hita, like, subscribe, dohot share tua kadongatta. Asa channel on, membain sada semangat di kami, naupat, nauposan ni Tuhan, pasahaton parsiajaran sekolah sahabat. Ya, kami naupat, mandok tu hita saluhutna. Horas, Horas. horas, Horas. horas. Horas mata di madingin, pir mata di matogu.